Helo Rieni, Mrs Davies sydd yma. Hoffwn i ddechrau trwy ymddiheuro am fy llais. Rydw i wedi bod yn dioddef o tonsillitis yn ddiweddar, felly mae fy llais i chydig bach yn croaky ar hyn o bryd. Felly, dwi'n gwneud y fideo yma i chi i gyflwyno chydig bach am beth ni wedi bod yn wneud yn ystod y flwyddyn hyd yn hyn, ond hefyd i gyflwyno fy hun i chi, rhai o chi sydd ddim yn fy adnabod yn barod. Dwi'n gwybod dwi wedi bod yn ddigon ffodus i ddysgu nifer o'ch plant hun yn y gorffennol ac yn ddigon ffodus i dysgu'ch plant chi eto, ond i reina yn chi sydd ddim yn fy adnabod, rydw i wedi bod yn dysgu ym mlwyddyn 6 am nifer o flynyddoedd. Felly, beth ydyn ni wedi bod yn wneud eleni? Wel, rydyn ni yn barod wedi bod yn canolbwyntio ar lles yn fwy na dim. Rydyn ni yn sylweddoli bod y plant wedi bod i ffwrdd o ysgol am gyfnod hir o amser a bod yn adeg sydd falle wedi bod ychydig yn bryderus i'r plant. Felly, rydyn ni wedi credu'n gryf fel ysgol bod lles yn hynod o bwysig. Felly'r hyn rydyn ni wedi wneud yw mae pob bore dydd Llun yn lles fore dydd Llun a pob pnawn dydd Gwener yn lles pnawn Gwener. Ac yn ystod y sesiynau hynny, rydyn ni'n gwneud llwyth o gweithgareddau. Ni'n edrych ar lles yn nhermau neu gweithgareddau creadigol, rydyn ni'n gwneud gweithgareddau meddwlgarwch, rydyn ni'n gwneud pethau fel yoga, rydyn ni'n mynd allan i'r awyr agored ac yn gwneud pethau gyda byd natur, a hefyd rydyn ni'n siarad am teimladau a ofnau a gobeithion ar gyfer y dyfodol. Rydyn ni'n teimlo bod y sesiynau hyn wedi bod yn llwyddiannus iawn a bod y plant wedi cael cyfle i drafod pethau mewn awyrgylch lle maen nhw'n teimlo'n ddiogel, a mae hynny'n bwysig. A fel wedys i wrth y plant o dechrau'r flwyddyn, i fi, y peth pwysicaf i nhw eleni yw bod nhw'n teimlo'n hapus, ond bod nhw hefyd yn gwrtais i'w gilydd ac yn dangos parch i'w gilydd ac yn dangos parch i'w hunan ac i eraill. A mae'r sesiynau lles wedi helpu gyda hyn, achos os yw'r plant yn hapus a mae'r plant wedi ymlacio, mae'r plant yn barod i ddysgu ac i wneud eu gorau yn ystod y flwyddyn. Felly, beth ydyn ni wedi bod yn wneud ym mlwyddyn 6 hyd yn hyn? Wel, yn ei gwaith thema ni, ein thema yw dyfal donc a dir y garreg, a rydyn ni wedi bod yn edrych ar fforwyr gwahanol a pobl sydd wedi gwynebu heriau amrywiol. Rydyn ni wedi astudio Everest, rydyn ni wedi edrych ar Edmund Hillary a Jordan Romero, sef y bachgen ifancach i ddringo Everest. Rydyn ni wedi trafod ydy hi'n iawn i bobl ifanc i wneud heriau mor beryglus. Rydyn ni wedi edrych ar pobl sydd wedi mynd i Antarctica. Rydyn ni wedi edrych ar y rhinweddau a'r pethau sydd angen ar fforwyr. Rydyn ni hefyd wedi edrych ar byd natur sydd o fewn y llefydd gwahanol yma ac yn nhermau gwyddoniaeth sut maen nhw wedi addasu i fyw o fewn cynefinoedd gwahanol. Rydyn ni wedi gwneud llwyth o waith am llwyth o bobl gwahanol a mae'r plant wir wedi mwynhau dysgu am y pobl yma a sut maen nhw wedi herio eu hunan a sut mae'r plant wedyn yn gallu meddwl am sut maen nhw'n gallu herio eu hunan o fewn eu bywydau eu hun. O ran rhifedd a llythrennedd, yn ein gwersi llythrennedd rydyn ni wedi ysgrifennu adroddiad ar Everest, rydyn ni wedi ysgrifennu llythyr fel cymeriad o stori y ferch o gefnydfa, a rydyn ni hefyd wedi ysgrifennu o safbwynt rhywbeth sydd ddim yn fyw, o safbwynt bag o freuddwydion yn ein gwersi Saesneg ni. Ac yn nhermau rhifedd, yn ein gwersi mathemateg, rydyn ni wedi edrych a mynd nôl a mynd dros pethau fel lluosi, gwerthu, rhannu, adio a thynnu mwyn i'r plant gallu teimlo'n hyderus yn y sgiliau hynny, a ni wedi dechrau edrych nawr ar pethau fel data a byddwn ni'n gwneud chydig o weithgareddau mathemateg nadoligaidd o fewn yr wythnosau nesaf. Felly, ni wedi bod yn brysur yn barod. Ar gyfer tymor nesaf, mi fyddwn ni yn dysgu am bobl a pobl ifanc a pobl amrywiol ar draws y byd
sydd wedi herio stereoteipio a sydd eisiau newid y byd gwell. Rydw i'n edrych ymlaen yn fawr iawn i siarad gyda chi yn ein galwadau ffôn yn ystod yr wythnos. A os oes gennych chi unrhyw beth sy'n poeni chi, wedyn mae fy nrws i wastad ar agor a chi wastad yn gallu ffonio a siarad gyda fi. Hwyl fawr.